bókstaflega allt í yfir. Já, já. En er það engi draugur einu? Draugar? Sko, hérna er það sko. Við erum öll að leita að einhverju, en við finnum aldrei neitt, því við vitum ekki aldrei, við erum að leita. Þess vegna er ég ekki að fást við neitt. Þetta er eitthvað vitleysa, við getum ekki aldrei svona áfram. Vitleysa! Nú gekk mjög illa að fá okkur félana hingað til viðtals. Allt kemur illa. Segðu mér eitt, ég frétta að þið hefðu látið loka ykkur inn á skalasafni alþingis. Það verður að vera friður bæði fyrir ykkur fréttamönnum öðrum á við að vinna. Eitt af því sem frest hefur er að það hefur að langt atriði með Jóhannessi Nordal þar sem að syngur gaman vísur seðlabankabyggingun og bankastjóra bílana. Segðu mér eitt, Albert. Þú áttir erfitt uppdráttar í samskiptum þínum við hitt kynni. Nei, alls ekki. Ég kynntist manninu mínu mjög ung. Geturðu útskýrt þetta? Tja, ég hef líklega bara verið svona heppin. Heppin? Maður lifir ekki að kennara laununum. Já, ég skil. Er þið nokkuð með jóga eða hugleiðslu eða svo leis? Já, við erum með karma-jóga með jarðabera-bræði og indverska epla-jóga. Ég á að vera til vara og við mig er alls ekki rætt. Ef þú er formaður, þá er ég sko hægt. Skansan, ég být ekki að reyðska hann ungur. Ég být ekki að reyðska hann ungur. Já, á mánudaginn þá söfnuðum við fyrir frú í Garðabænum, hana sárvantaði bara í lifur, hjörtu og nýru og söfnuðum skólki meira en minni nátt að lifra, nýr hjörtu og nýtt hjá nýru. Þakks ég sláttu fyrir enn og hellu. Deutschland über alles, Island gibt ein Kuss, über große Heimland, die anderen Essensmutz. Skaupin er þá nú, loki að þessu sinni, gleðilegt ár. Ár ykkur smá kutís. Þetta má maður að þola fyrir að vera svein í götunum sem tímir að kaupa sér sjónvarp. Það láta að borga tvö allt gleð fyrir þig. Ég þarf að borga rafmagnsreikningin, stöð tvö... Ímsa gíróseðla af húsnæðisláninu. Á ég að segjast alltaf að gera þetta upp á þriðjudaginn. Ég get bara því miður ekki gert betur en þetta núna. Þakka þér innilega fyrir. Er þetta eitthvað nýtt? Að gera ekki fyrir áhöfnuna nema í slumpum og láta mann svo kvitta fyrir herlegheitunum.
Já, það er eins gott að við Jónni höfum einhverjar aukatekjur. Það eru nær að hjálpa mér að koma upp þessu skilti. Ég held að væri meiningin að leigja út þessu tæki. Þú voru allavega ekki keypt fyrir þig til að leika þér að þeim. Maður verður nú að fá að prufa græjuna. Hún er nú askoti lagleg stelpan, þó hún sé merkileg með sig, ha? Kannski eins í sér búin að fá náttúr og náttúr. Ég var allavega til í að skreppi í smá skemmtisíklingu með honum. Æ, Friða mín, þú veist að lítur engin við þig nema ég. Að dreyma stól, það er fyrir ferðalagi, en saumaskapur aftur á móti fyrir kyrrsetu. Kannski þetta einhver innri reisa. Sitja kyrr á sama stað en samt að vera ferðast. Ef þið dreymir skít, nóg af skít, skít og aftur skít, þá það fyrir fullt af peningum. Bessins, Sari. Akkur geti ég ekki verið pabbi minns? Þú manst nú hvernig það endaði þú varst hjá hennu síðast. En akkur geti ég ekki bara verið heim hjá þér? Við hefum gert eitthvað bara tvær. Yrsa, við vorum búin að marg tala um þetta, ég ætla út um helgina. En við áttum ekki að fara fyrir á föstudaginn. Núna missi ég af afmælinu. Yrsa, við vorum búin að tala um þetta, hún Guðrún, hún verður að fara norður í dag. Gerðu það. Bara þú veist hvað ég búin að hlakka til. Já, þú manst eftir Jóa, er það ekki? Stelpur ekki bara best að þið farið undir hrefn og leiði ykkur vídeospúlu og kaupið ykkur pitsu. Taska mín er frá mjöldur. Nei, ég sé það. Ætla hann að láta nokkuð sjá svo úr þessu. Æ, herðelska mín. Ef ég finn okkert út í kvöld, hann óþarf húsið að sofa hjá hrefnu. Hef ekki bara vera saman og gera eitthvað skemmtilegt. Ég sver, ég ætla þér. Já, ég veit, það líka svona ástæð fyrir mér í mánuðinu en ég fara nú. Þá mútti ég ekki farað á sjóinn. Þú ferð andskotan ekkert á sjóinn fyrir krakkinn og í fyrsta lagi 30 ára. Og vatn fyrir mig líka. Og ég er söngkona, djasssöngkona, ég hef ekki það sjóinn. Já, ég er líka viss um að hópur úr léttsveitinni hefði viljað trúa þig. Svo var nú ein að missa mannið sinn. Úlurass. Þú ert nú með alveg rosalega kúlur að srakvaldur. Það er kannski þess vegna sem það er svona mikil trafík hjá ykkur. Ekki að það gera í nærfötunum, ha? Ég get guðsvarið fyrir það að ég seldi 1000 pör bara í sama mánuði. Er þetta kannski bara einhver klámynd eða hvað? Alls ekki. Björn, þeir vilja fara að leika einhverja fornkellingu með brókarsót? Hvað meinarðu? Já, það sem ég vil leika, ef ég leika á annað borð. Eru rómantísk hlutverk þar sem ástin sigrar að lokum. Þetta er bara miskilningur. Hvað áttu að leika, Hestir? Halldóru Langbrók! Hefurðu heyrt annaðis? Þú meinar hann Gerði? Gerðir að Dóru, hverjum er ekki saman hvað? Já, en það er svo einfalt mál með þetta. Já, ekki orð frá þér meir. Ég er heiðvirð kona. Hestir mín. Það er ekki mjög leiki. Ekki fyrir að koma. Það er allt í lagi. Við erum þína sem... Þetta er bara klukktíma. Svona þetta er alltaf í alvöru, slappa það af. Það verður alveg frábært það. Með okkur frá mín, það þarf okkur að sauma þetta. Það þarf ekki að sauma þetta, það er alltaf í stólum og farið byrt á. Því mamma, farið byrt á. Ekkert alvarlegt, sögðu var ekkert alvarlegt í þessu. Því sér hún farið einu hálfa mínútu. Því sér hún farið einu kvöldmatur í tannlæknahöllinni í Garðabæ. Ég fer ekki aftur upp í rúmi kvenmanni. Jæja. Fyrirgefið hvað ég búin að láta ykkur bíða lengi. Arnanesið fermetrað á parketti, eldhúsin ilmandi á parkjöti, batteríin brumandi í gangraðandi hjálpa. Gott kvöld, kærlega. Nú er dómið að því sem allir haldið eftir. En það er þetta blessað áramótaskaup. Nú, það eru þeir sköllatarskaldið þarna og frétta haukurinn og skrípuleikarinn sem að standa að því og ég vona náttúrulega bara allir skemmtir sér besta. En ég sem sagt vill taka það fram að ég er gersamlega óbundin. Hæ, nú! Leitkonin! Hvað er þetta? Segðu mig hvað þú ert, hvað ertu? Feit. Feit hvað? Feit.is. Og hvað þýðir það? Segðu mig það, hvað þýðir það? Ljót.is. Einmitt, og hvað viltu verða? Sæt.is. Auðvitað. Halló. Á ekki að kjósa mig. Ég er búinn að færa bórn. Halló.
halló, halló, úr borgarstjórastól. Til ég beintinn í ríkisstjórn. Ekkert sjálf. Það fá að skila þessu fórsætisráðrefni. Hvað séru? Ég ætla að fá að skila þessu fórsætisráðrefni. Nú, var þetta ekki nóg vandað? Jú. Þótt er kannski ekki nógu spennandi. Þetta er nöginlega hálfgjöld svona gerfi fórsætis á þær efni. Nú. Já, það ég má sjá því. Með ekki neitt, bara það veitt, sem aðeins ég vil og þóli þér. Vil og þóli þér. Var þetta ekki bara að kokka okkur? Jú, ég. Við erum ekki að æfa þetta aftur. Nei. Fáðum sæti á sem minn. Ekki þingið að byrja? Hefur þið alltaf að vera með það að gíta? Nei, láttu hann frá þér. Láttu hann að reyna. Sæl, Grímur minn. Komdu inn fyrir að hlýja þér. Næsta okkar. Grímur minn, ég get ekki sagt þig heim í þessu veðri. Þú voru bara að vera hérna áttlega að gengu niður. Ég verð! Svona, svona. Við skulum koma á að fá okkur svolítið meira súkkulagi og ég skal hringi mömmu þína svo hún verði róleg. Hvernig var ég? Mikil manneskja. Það er alveg ótrúlega vænt um þig. Elsku vinurinn minn. Þú fær gamla herbergið þitt.